Oke, sebelum kita, sepertinya kita belum, oke, sebelum kita memasuki ibadah kita, kita angkatkan pujian kita sekali lagi, seperti palungan. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Guna kehikmaten perdalanen ibadahta i bas wari enda, man kam kerina perpulungen Tuhan, mari si mode silent ntah pe getar alat komunikasinta. Man kam kerina perpulungen, iundang kami kam kerina tedis. Barisan prosesi memasuki ruangan gerejanta iiringi musik. Persilakan. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat Natal man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktian enda, sentabi, enda perban labo lit kari momo, langsung saja kita masuk ku bas kata penaruh. Kata penaruh. Turang ras senina, meriah ukurta erkiteken wari enda enggo tangkas padan Dibata arah ketubuhen Jesus Kristus. Erkiteken keleng ateNa, Ia reh maba keselamaten ras kedamen man doni ras kerina isina. I bas kiniteruken ukurna, ateNa tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras peratenta. E maka sialoken ketubuhen Tuhan Jesus Kristus e alu pusuh si dem keriahen ukur. Mari ras-ras sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 494, ayat 1, 2 ras 3, Rende Malaikat Surga. Surga muji gelarNa, Tuhan si rasa lalap. Nehenlah Tuhanta, tubuh Raja mulia. Tusur ku doni enda, tubuh idur Maria, Tuhan jadi manusia, rembak kita ras Ia. Rende malekat surga, enggo tubuh Tuhanta. I bas keleng ateNa, kita imuliakenNa, arah ketubuhenNa, lit si mbaru berekenNa. Kegeluhen babaNa, kita jadi anakNa. Malem ate bas Ia, enggo tubuh Rajanta. Rende malekat surga, enggo tubuh Tuhanta. I bas gelar Dibata Bapa si engkelengi ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tubuh maba keselamaten, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia nggeluh i bas kiniteruken ukur. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Johanes 3 ayat 16. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1 ras 3 ipandu song leader ras organista. Kekelengen Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, pengganti pusuh kami. Ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Dibata si erkuasa, bere man kami gegehndu. Enggo pulung kami kerina pasu-pasu anakndu. kerna keleng ate Dibata man doni enda ibuat i bas Lukas 1 ayat 68 seh 72, mari kari sinen baginta masing-masing. Marilah sipuji Tuhan, Dibata kalak Israel. Ia reh ndahi bangsaNa janah mulahisa. IberekenNa man banta penebus si erkuasa, e me kesusuren kawanNa si Daud. Bagi enggo ikataken nai-nai nari arah nabi-nabi si badia. Erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si erelem-elem man banta. IkatakenNa maka icidahkenNa nge perkuah ateNa man nini-nininta, janah ingetNa nge padanNa si badia. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu ras padanNdu si tetap man kami manusia. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 172 ayat 1 ras 4. Kinata kegeluhen manusia, mari sinen ka bagianta masing-masing. Yesus tubuh ku doni enda erkiteken keleng kal ateNa si mbelin man doni enda. Ngaku kami, o Tuhan, megati la igejapaken kami ketubuhen Yesus e jadi tanda keleng ate Dibata man doni enda. Jesus tubuh ku doni enda alu pusuh si dem kiniteruken ukur. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami la ngasup nggeluh i bas kiniteruken ukur. E maka la kami jumpa kedamen ras kemalemen ate. Sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 138 ayat 1, 2 ras 3, ipandu song leader ras organista. i bas ngala e, Raja mulia si bujur e. Kam si mekuasa tekala e, bengket pusuhku ringan ise, bengket pusuhku ringan i je. Yesus, inganNdu pelangkah kepe, Raja mulia si bujur e. Si ngena ate sieteh aku pe, bengket pusuhku ringan i je, bengket pusuhku ringan i je. Yesus, Kam ringan i karang kepe, Raja mulia kupuji e. Kam si mekuah rusur kepe, bengket pusuhku ringan i je, bengket pusuhku Kam lalap je. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita kerna ketubuhen Yesus Kristus. Selaku persuruhen Dibata aku nehken berita kerna ketubuhen Jesus Kristus, nina, "Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Johanes 3 ayat 16. Mari sinagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus e, janah ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 135, 1, 2, ras 3. Cikundul. Mari sibegiken ende-enden pujin si isehken keluarga Naras Pendeta Karo Sekali. Waktu ipersilahken kami man bandu. Bujur man bandu keluargana ras pendeta kami. Gelar Tuhan saja si terpuji. Genduari seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si ibuat i bas Jesaya 7 ayat 13 seh 16, ibacaken kami i bas mimbar enda nari. Megi si e, nina Jesaya njabapsa, "Genduari begikenlah, o kesusuren Raja Daud. Kesabaren manusia enggo keri ibahanndu. La kin akapndu bias e, maka kesabaren Dibata pe ikerikenndu ka atendu? Dage, Tuhan genduari mereken tanda man bandu, e me, mehuli me pagi kula sekalak singuda-nguda, jenari ipupusna me sekalak anak dilaki, janah ibahanna gelarna Imanuel. Kenca enggo pagi dem belinna, dingen ngasup ia erbahan keputusen jine, i je me pagi bangsa enda minum susu ras mantengguli." Tuhu, ope denga seh paksa si e, negeri raja si dua e si pebiar-biar kam genduari e, enggo pagi jadi ingan si melungun. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Kekelengen i Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami i bas wari enda, Tuhan. Tepat i bas tanggal 25 Desember tahun 2025, kerina doni ngerayaken wari ketubuhenndu. Tanda pengataken bujur ras keriahen ukur kami pulung rembak kami i tengah-tengah rumah pertotonndu enda. Ipuji, isembah, ipermuliaken kami Kam arah ende-enden kami. Maka ate kami, Tuhan, i bas kesempaten enda pe ngaloken katandu, dengkehken berita Natal, segelah pe, Tuhan, ertambah-tambahna kiniteken kami, ertambah-tambahna pemeteh kami selaku anak-anak Tuhan. Segelah enda pe, Tuhan, kari teridah arah kerina dampar kegeluhen kami. Maka mari, Tuhan, Kam si erkuasa nandangi kemahenndu pandita kami, i bas ia nehken katandu, Kesah Si Badia si ngajari ia, segelah tuhu-tuhu Bapa katandu si ipesehna man kerina perpulungenndu. Bage pe perpulungenndu, Kesah Si Badia si nampati ia, gelah ngasup ngantusi katandu enda, radu ras idalanken kami, ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakndu enggo sikap ndengkehkenca, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Syalom, mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Natal enda, e me kap i bas padan si mbaru Kitab Injil Matius 2 ayat 1 sampai 11. Kitab Injil Matius 2 ayat 1 sampai 11, ogeken kami secara tunggal bas mimbar enda nari, mari kekelengen kami kerinana banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak, bagenda nina man banta kerina alu judul perikop, Guru-guru i Timur Nari. Jesus tubuh i kuta Betlehem, i taneh Judea, asum Herodes jadi raja. La ndekahsa kenca si e, reh me ku Jerusalem piga-piga kalak guru i timur nari. Nungkun guru-guru timur e nina, "I ja kin raja kalak Jahudi si mbaru tubuh e? Sabap idah kami bintangna i timur, janah kami enggo reh guna nembah man bana." Megi kata e sengget kal Raja Herodes ras kerina anak kuta Jerusalem. E maka ipepulung Raja Herodes kerina imam-imam si mbelin ras guru-guru agama Jahudi, jenari nungkun ia nina, "I ja kin Mesias e tubuh?" Ngaloi kalak e nina, "I kuta Betlehem i taneh Judea, sabap enggo isuratken nabi, 'O kam Betlehem i taneh Judea, labo kam kuta si kitikna i daerah Juda, sabap i bas kam nari reh me sekalak pemimpin si mpermakani bangsaKu, bangsa Israel.'" Kenca megi kai si ikataken e, idilo Herodes guru-guru i timur nari e alu erbuni-buni, jenari isungkunina diganai bintang e mulai teridah. Kenca bage, isuruhna guru-guru e lawes ku Betlehem, nina, "Berkatlah, janah pepayo alu mehuli i ja ingan anak e. Janah adi enggo kam jumpa, beritaken man bangku, gelah aku pe ku jah nembah man bana." Kenca bage berkat guru-guru timur e, idahna ka bintang si enggo idahna barenda i timur, la tanggung riahna ukurna ngidahsa. Bintang e erdalan arah lebena, jenari ngadi tepat i babo ingan anak e. E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e me emas, kumenen ras mur. Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi kata Dibata man banta kerina. Selamat Natal! Selamat Natal! Selamat Natal! Ya, silahkan salami kaus kemuhenndu, muka belakang, cirem kam ngatakenca, "Selamat Natal." Ya. Selamat Natal. Meriah ukurta kekelengen ni Tuhan, sebab Natal si irayaken kita i bas wari enda, la ngenca kita, tapi harus jujur, dunia juga ikut merayakannya. Ya. Natal yang kita rayakan i bas wari enda la hanya sebatas perayaan tahunan, la hanya sebatas kita mengingat peristiwa sejarah masa lalu. La hanya sebatas e kekelengen ni Tuhan, tapi Natal adalah peristiwa iman. Sebab kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngerayakenca tiap tahun, i bas kita ngerayaken wari ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus, berarti dengan kata lain, kita diingatkan selalu untuk menghayati karya keselamatan Tuhan kita. E makana, adi metenget kam, lit gambar ya, adi tiap Natal ras akhir-akhir ini lebih sering munculnya ya. Natal ras terakhir-terakhir edah kami pe kuakap i-share lah bas grupta Bogor Barat warga. Maka sebelah lit gambar garlan, tahu garlan ya? Hiasan-hiasan Natal, ya. Lalu sebelah lagi ada gambar mahkota duri Yesus. Atau ada juga dia gambar pohon Natal setengah, lalu setengahnya gambar salib Yesus. Maka lit kata-katana i je, ya, di sebelah pohon Natal atau garlan, "This is the season." Kan gitu ya. Ini yang kita peringati, kan begitu, dimulai dari sini. E makana i bas duri, mahkota duri, ras bage pe ntah pohon salib, maka ibanna, "This is the reason." Ya. E E makana kekelengen i Tuhan, ketika kita merayakan Natal, sejatinya setiap kita merayakan keselamatan yang dinyatakan Tuhan dalam kehidupan kita manusia. Ras tambah-tambah kerian ukurta kekelengen i Tuhan i bas kita merayaken Natal, harus sieteh. Natal itu bukan peristiwa yang terjadi dalam satu malam. La terjeng hanya bas tanggal 25 Desember e saja. Tapi bagi ituriken bas kitab Jesaya 7 ayat 13 seh 16 si jadi bahan ogen si pemena ndai, tangkas jelas man banta bahwa ternyata kelahiran Yesus itu sudah dinubuatkan ratusan tahun sebelum dia lahir. Melalui Nabi Jesaya, melalui Nabi Mika, dan nabi-nabi Tuhan yang lainnya. Jelas kal ndai adi sidengkehken kekelengen ni Tuhan. Beda kitab Matius ras Jesaya itu hampir 500 sampai 700 tahun. Bagem kap ndu ndauhna perbedaan zaman Jesaya dan zaman Yesus. Tapi lihat, di teks Jesaya 7 tadi dikatakan bahwa akan lahir, ya, seorang anak dari seorang perempuan. Me bage nina ndai me. Dan akan diberi nama Immanuel. Ras adi ingetndu, i bas khotbah Natal tanggal 21 ndai, pe tangkas jelas iogeken kami bahwa berikan nama kepada dia Yesus, dia adalah Immanuel. Baik dalam konteks Nabi Jesaya dan di dalam konteks Yesus lahir, Immanuel itu sudah dituliskan, sudah disuratkan. E makana malem kal ateta kekelengen ni Tuhan, meriah kal ukurta. E makana ketika kita bicara tentang Natal, ya, kita diajak tidak hanya membahas soal tentang Yesus yang lahir itu. Enda kap kami perlu si garis bawahi, si catat ras-ras. Ketika bicara tentang Natal, ketika kita merayakan Natal, ketika kita masuk dalam momen Natal bagenda, la hanya sebatas Yesus yang lahir itu. Maka tertarik kami, piga-piga waktu si lewat, PJJ 2024, waktu gabungan atau penutup, lit penungkunen ras ijawab panditata Pendeta MK Sembiring. Kenapa kita GBKP mulai tanggal 1 Desember pun sudah merayakan Natal? Sedangkan Katolik itu 25 dan seterusnya. E maka kai, dan itu adalah jawaban yang disampaikan Pendeta MK, karena yang kita rayakan bukan tanggalnya, tapi yang kita rayakan adalah Yesus itu. Maka bicara tanggal 2 Februari pe lo masalah bage maksud pendeta paksa si. Karena yang mau kita rayakan Yesus yang sudah lahir itu. Jadi berbeda ras manusia, di manusia memang ulang tahun Moria tanggal 16, bicara si rayakan tanggal 12 me lo dalih, nggak bisa, prematur ninta me bage. Adi Tuhanta Jesus Kristus bicara si rayakan pe tanggal 1 Desember la prematur lang. Sebab yang kita rayakan bukan tanggalnya, yang kita kultuskan bukan tanggalnya, tapi Yesus yang lahir itu. Tapi melalui teks pada hari ini kita diajak bukan hanya berbicara tentang Yesus yang lahir itu, tapi bagaimana kekelengen ni Tuhan, i bas kita memperingati Natal, kita diingatkan, kai nge responta kerna Jesus si tubuh e. Ya. Dan tadi, dari Matius 2 ayat 1 sampai 11, kita diperlihatkan. Dan ini realitas sampai sekarang. Ada dua respon ketika ada berita tentang kelahiran Yesus. Adi siidah, ya, Herodes, pertama ituliskenna i jenda. Ia raja, ia pemimpin kalak Jahudi paksa si e. E maka paksa ietehna informasi akan lahir seorang raja, ras adi siidah ndai, ietehna ise raja e. Adi kalak timur ndai, kalak Majus me, nina lit sekalak raja tubuh i timur nina. Dia pakai kata raja loh. Tapi reh Herodes kai nina, "I ja kin tubuh Mesias e?" nina me bage. Dengan kata lain, kekelengen ni Tuhan, orang Jahudi sudah memegang apa yang disampaikan Jesaya, bahwa pada waktunya nanti akan lahir raja yang agung. Ia me kap penampat, raja dari segala raja, ia me kap Mesias, e maka tehna nge. Angkana nge. Tapi Herodes, ketika dia tahu raja itu telah lahir, gelisah ia, terganggu ia. E makana ula man kendelen, tidak perlu bersedih kekelengen ni Tuhan. Kalau sampai sekarang ya, di bumi kita Indonesia enda, tiap perayaan Natal kita, lit dalam bahasa-bahasa si muncul. Kalau yang mengucapkan selamat Natal yang tidak kita Kristen, haram, nina, me bage. Bahkan si terbaru genduari kai ka nina, tanggal 25 Desember hari mualaf, nina ka, me bage. Jadi tidak hanya tahun 2025, Natal pertama pe kekelengen ni Tuhan itu sudah terjadi. Ya, itu sudah ada. Ada dua respon ketika orang mendengar berita kelahiran Tuhan Yesus. Lit kalak Majus, ya, yang sekalipun dia bukan orang Yahudi, sekalipun dia bukan ahli-ahli Taurat yang memahami tentang firman, tentang Taurat pada saat itu, tapi ketika dia melihat ada bintang, sebab memang kalak Yahudi e ka kin keahlian, kalak Jahudi ningku ka, kalak Majus e ka kin keahlianna. Ia bas ilmu perbintangan. Ya. E ka kin keahlianna, jadi diyakini bagi ninta ndai, ia e me kap guru-guru i timur nari. Jadi, adi guru-guru i timur nari nina, itu kalau kita lihat dari peta lokasi Israel, maka diyakini orang-orang Majus ini dari Persia. Ya, jadi dia bukan orang Israel sama sekali. Bukan orang Yahudi sama sekali. Dia diyakini sebagai orang-orang hebat, wise man, orang-orang cerdas. Ras memang dahinna memang mengamati bintang bage me ia. Em kin kinibeluhenna. E makana sada paksa idahna lit bintang si berbeda ia timur nari. E makana e ikutina, maka itaruhken ia seh ku Betlehem paksa si e. Jumpa ia ras Herodes, ras kalak si deban. Kita melihat bagaimana sekalipun dia bukan orang Yahudi, sekalipun dia bukan yang awal mendengar tentang akan datang Mesias itu, tapi i bas iidahna lit tanda-tanda arah bintang paksa si e, e maka tek ia, ini bintang berbeda. Ya. Akan lahir seorang raja. E makana kekelengen ni Tuhan, berjalan-berjalan dia meninggalkan kampung halamannya, meninggalkan kenyamanannya. E makana adi si darami kari datana, Persia ku Israel itu kira-kira jarakna 2.208 kilometer. Ya. E makana adi informasi akurat ngatakenca bahwa orang Majus ketika dia melihat bintang dan setelah dia berjumpa dengan Yesus pada saat itu, itu bukan pada saat Yesus baru lahir. E makana me mekatep lit drama-drama Natalta ya, prahmen-prahmen Natalta biasana, tubuh Jesus, je Maria, je Jusup, bas kandang domba, e maka reh gembala-gembala, me bage biasana ya, reh gembala-gembala, bersujud ia, reh ka dung e, reh ka orang Majus, babana ka emas, kemenyan ras mur. Jadi situhuna dramata itu informasi yang sudah salah. Sebab kekelengen ni Tuhan berdasarkan informasi data, ya, maka idah pe ndai si ijumpai kalak Majus lanai bo bayi nina me, lanai bayi nina me, tapi sudah anak. E makana diprediksi itu, Yesus ketika dijumpai orang Majus kurang lebih 2 tahun sudah umurnya. Bagem kapndu dekahna perdalanen yang dimulai oleh orang Majus meninggalkan Persia menuju Betlehem kurang lebih 2 tahun. Maka tidak heran ketika Herodes mengetahui informasi bahwa telah lahir seorang raja dan dia terganggu itu akan menggantikan posisinya, maka ipedaratna maklumat, me bage, siapapun bayi 2 tahun ke bawah harus dibunuh. Karena memang prediksi perkiraan pada saat itu umur Tuhan Yesus sudah sekitar setahun, sudah 2 tahun, enggo kiam-kiam bage me ia, lanai anak bayi kal. Bagem kekelengen ni Tuhan. Tapi bagem orang Majus, ketika dia melihat tanda-tanda itu, Dia mengetahui informasi itu akan lahir, ya, juru selamat, Sang Raja Mesias. E maka dengan semangat, dengan sukacita, dia meninggalkan kenyamanannya. Dia taat. Uga kita. E makana, adi ernatal, aku rebih nari, la ngenca rebih ya. Mulai tanggal 21 kuperhatiken meriah kal ukurta adi Natal, me bage. Berbeda ia situasina. Peruista pe beda, ciremta pe beda, me bage. Enca perlampasta pe reh pe beda, me bage. Sebab engkai gelah banci kari poto-poto bas photo booth, bage kang ia. Adi la Natal banci ka terlambat, me bage. Banci mehamat kal tempa, sebab enggo melala man mentasen, me bage. Permisi, permisi, sebab enggo telat kal, me bage, enggo terlambat kal, tempa kal mehamat kal, bage me ia. Padahal perban enggo terlambat. Sukacita kal kita, rebih pe bage kai dah kami. Ngantri kita poto bas photo booth ah, me bage. Sabar kita, cirem ka kita, senyum ka kita. Ngantri sembako ntah labo ka bage kal sabarna kita, me bage. Banci ka kita sikut-sikuten. Bage ka ningku rebih, sekalenda sabar kukidah kita ngantri, la kita ersoal. Ngantri makanan bisa jadi tidak setenang dan senyaman itu kemarin. Bage maksud kami energi yang dikeluarkan oleh Natal. Tapi kekelengen ni Tuhan, hari ini kita diingatkan melalui kisah orang Majus. Responna i bas ia enggo ngaloken ketubuhen Tuhan Jesus e, si pertama si idah taat ia. Bicara ndekah pe harus ijumpaina bai Jesus ndai, tapi dengan sabar berjalan dia mengikuti tuntunan bintang pada saat itu. Me bage. E makana pesan Natal pada hari ini juga mau mengingatkan kita, mari taat dan bersabar dalam menjalani kehidupan kita. Tinggal beberapa hari lagi kita akan meninggalkan tahun 2025. Melala mungkin, ya, sura-sura i bas tahun 2025 enda la tersehi. Bahkan bisa jadi tahun 2025 si label tahun yang tidak berkesan ninta ka, tahun yang buruk, tahun yang menyedihkan, tahun yang mengecewakan, ras si debanna, kekelengen ni Tuhan. Tapi hari ini kita belajar, diajak dari orang-orang Majus taat dan bersabar. Sebab kai pe lit nge waktuna. Aku gelah kusaksiken man bandu kerina kekelengen ni Tuhan, aku 2017 harusna enggo berangkat ku Jerusalem. Ya. 2017 harusna enggo berangkat ku Jerusalem. 2 minggu nari harusna enggo berangkat aku. Enggo ipeberkat kami, ipejumpaken bas hotel, enggo pake baju kami perjalanan rohani ke Jerusalem. Ada program pemerintah pada saat itu dari Pemda, ya, dari bupati. Tapi kepeken nandangi 2 minggu berkat, OTT bupati kami ndai. Ya, operasi tangkap tangan. E maka kerina programna ibekuken. Termasuk kami si berkat ku Jerusalem ndai. Baju enggo tukur, sepatu enggo tukur kapndu. Ya. Enca paspor enggo bas tour travel. E maka ngurus paspor untuk dikembalikan pun bukan tidak repotnya. Bagem kekelengen ni Tuhan. Kepeken paksa si e lang nina Tuhan, jujur, aku kecewa paksa si e. Ya. Bahkan nangis. Sangat kecewa. Tapi luar biasa, kam sendiri naksikenca, kam sendiri metehsa. Kepeken nina Tuhan, la paksa Lampung aku berangkat ku Jerusalem, paksa jadi pandita Runggun Bogor Barat kari, nakku, nina Tuhan. E maka awal bulan ndai berkat kami. Labo kutandai ya, si ngajak aku labo kutandai, labo lit hubungan perkade-kadenku. Hubungina saja aku, "Pendeta, berangkat ya," nina. "Mau?" nina. Ya maulah, ya kan? Siapa yang nggak mau, kan begitu? "Berangkat, Pendeta, siapkan pelayananndu, siapkan kesehatanndu. Ini nanti bahan-bahan di sana." E ngenca pindokenna man kami, kekelengen ni Tuhan. E makana bayangkenndu 2017 sampai 2025, me hampir 8 tahun kel enda harus maka seh sura-sura e. Bali kang bagi kalak Majus ndai, 2 tahun dia harus berjumpa. Bahkan igombang-gombangi pemimpin ka paksa si e, si Herodes, me bage. Tokoh-tokoh Herodes ka ia. To, nin, berkatken. Adi enggo tehndu kari ja ia, kataken man bangku ya, aku pe ikut ateku nembah ia, me bage nina Herodes. Tapi faktanya kan itu tidak benar. Justru dia mengeluarkan pengumuman untuk membunuh setiap anak-anak 2 tahun ke bawah umurnya. Ya, sabar, megenggeng. Harus, Natal juga ternyata itu pesannya kepada permata-permata ini, kan begitu ya. Mungkin ini banyak cita-cita, harapan-harapan ya, yang belum tercapai di tahun 2025. Sabar. Kemarin khotbah pendeta apa katanya? Push, ya. Pray until something happens, nina. Doakan, doakan, jangan jemu-jemu. Ya. Supaya Tuhan itu turun tangan, maka kita harus lipat tangan. Kan begitu dia. Enda si pertama, maka si peduaken kekelengen ni Tuhan, kerinduan kalak Majus guna berjumpa ras Jesus itu mengalahkan kenyamanannya. Bagi ning kami ndai, jarak Persia ku Betlehem itu sekitar 2000-an kilometer. Ndauh e. Ula kam bosan, ya. Aku bage ka ningku, aku nanti pulang Jerusalem ini paling tidak 3 bulan e lalap khotbahku ningku, man piga-piga kekelengenta. E ka gunana, e luah kami me bage. Mesir ku Israel, gundari saja by bus kita, ya, by bus, itu sekitar 5 jaman. Dan tidak terlalu nyaman juga sebenarnya, iya kan? La nyaman sakel bage maksud kami, sebab ndoh ka nge, lo ka ndeher. E makana mis kuvisualisasiken, ya, 2000 tahun lebih si lewat, jalan kaki, kan begitu ya? Paling hebatnya naik kuda atau naik onta, orang-orang zaman dulu. Naik bus pe piga kali nge ubah perkundul e bage mia, sebab mesui ka kadang-kadang awak e me bage, buta-buta e sentabi me bage. Tedis ka kadang-kadang pergangen ka lebe bage mia. Sebab ngalah. Tapi kekelengen ni Tuhan, si idah orang Majus pada saat itu paling naik kuda. Dan 2 tahun kurang lebih bagi ning kami ndai perjalanan yang harus dia tempuh. Tapi dia karena kerinduannya ingin berjumpa dengan Yesus itu, dia tinggalkan semua itu. Dia tidak gubris itu semua. E maka e pe perlu siperdateken. Payo tuhu sekalenda kita merayakan Natal. Tapi pesannya itu terus melekat dalam kehidupan kita sehari-hari. Maka harapan mari seperti orang Majus, rindu, metedeh ateta lalap jumpa dengan Yesus. Ras sitadingkenlah kenyamanan-kenyamanan kita, hal-hal yang mengikat kita selama ini. Ya, bisa jadi kan begitu ya, karena pekerjaan lah, karena keluarga lah, karena masalah lah. Entah karena kai saja kekelengen ni Tuhan, terlalu sering kita meninggalkan dan tidak mau berjumpa dengan Tuhan Sang Juru Selamat kita. E maka belajar kita dari orang Majus hari ini. Mari rindu bertemu dengan Yesus, tadingken kerina kenyamanan-kenyamanan kita. E makana bulan 2 kari enggo ka kita bengket ku bas PJJ, PJJ, PA, PA, me bage? E maka pesan Natal pe situhuna ngingetken kita, ayo aktiflah dalam kegiatan-kegiatan gereja kita, dalam pelayanan-pelayanan kita. E makana selanjutna kekelengen Tuhan ras enda si jadi temata sekali enda. Ya, tema Natalta ngatakenca reh nembah man Jesus. Adi siidah kalak Majus, paksa ia enggo jumpa ras Jesus, ia la reh hanya membawa dirinya, tapi juga sikap hidupnya. Ndai kata Dibata ngatakenca, mungkuk ia, nembah ia man Jesus. Dung e nina, ipersembahkenna lit emas, kemenyan ras mur. Kekelengen ni Tuhan, em luar biasana Dibatata, ya. Si ibaba kalak Majus enda pe bukan sebuah kebetulan. Ternyata lewat persembahan yang diberikan orang Majus itu juga menandakan siapa Yesus itu. Emas itu identik dengan raja. Biasanya kalak mereken emas man raja, e persembahenna man raja. E makana kemenyan itu biasanya digunakan untuk pengurapan imam-imam. E makana mur itu biasanya dioleskan kepada mayat, ya, jenazah. E makana kekelengen ni Tuhan, arah persembahan orang Majus e pe enggo sieteh bahwa Jesus yang lahir itu adalah raja dari segala raja. Dia imam kita, ya, pusat iman kita. Dialah Tuhan kita. Lalu mur ngatakenca bahwa Dia Allah yang kita sembah akan mati ya, sebagai juru selamat kita untuk menebus segala dosa-dosa kita. Bage luar biasana arah persembahen kalak Majus ndai pe, ipeke-peken, tanda kutip kataken kami, enggo isetting Dibata bage me ia kai si man babanna guna ipersembahken. E makana kita pe kekelengen ni Tuhan si jadi penungkunen man banta, i bas kita merayaken wari Natal bagenda, enggo sieteh Tuhanta Jesus Kristus tubuh, kai nge persembahenta? Kami kasih waktu kita merenung. Bas Natal sekalenda, ya, i bas keriahen ukurta kerinana, kai nge enggo si ipersembahkenndu man Tuhan? Ya. Adi kalak Majus ndai babana emas, kemenyan, ras mur. La ngambe-ngambe ia, tidak tangan kosong dia. Tapi ada yang dia persembahkan. Bagaimana dengan kita saat ini? Kai nge si persembahken kita? Ya. Hidup kita, pelayanan kita, materi kita, kai nge si persembahken? Kam si mpuna jawaban kekelengen ni Tuhan. Tapi firman Tuhan i bas wari enda ngingetken man banta, jangan datang dengan tangan kosong. Ya. Ula hanya sebatas meriah-meriah ukurta ninta i bas kita enggo ngaloken ketubuhen Tuhan Jesus e, tapi la lit perubahan-perubahan kai pe bas kita. Ya. La lit kai pe si baba man Tuhanta, bahkan persembahenta pe sikurangi. Sebab engkai, melala uang keluar bulan 12 ninta ka. Dung tanggal 25 enda kari enggo ka kami gawah-gawah, healing kami sekalenda ninta kami bage. Makana sikurangi ka persembahenta, si biasa 20.000 sekalenda 5.000 sibahan. Lo dalih melala sa Natal ninta ka. Enca bagi si enggo semalna, persembahan Natal itu adalah kepada pensiunan personalia, ya. Baik pendeta-pendeta maupun pegawai se-GBKP. Jadi tidak ada 1% pun tinggal di kas kita. Kerina persembahenta tiap Natal, sada bulan e kari, e siserahken 100% ku kas moderamen, ras ikelola man pandita-panditata si enggo pensiunan. Emlah kari guna penampat nukur rumahna, ya. Sebab melala nge pendeta-pendeta pensiunan e nandangi pensiun la lit rumahna. Ya. La lit ingan tadingna. Labo angkana ku japa pe. Bagi kami contohna bicara Pelaus Dugendor, lo angka kami ku ja, lo lit rumah kami bage ia. Maka em gunana kekelengen ni Tuhan, maka ula kurangi bage maksud kami. Itu bisa juga menjadi persembahan kita, kan begitu dia. Tapi tambah dari itu, hidup kitalah yang kita persembahkan. Yesus itu sudah lahir bagi kita. E makana kekelengen ni Tuhan, respon kita, mari sipersembahken dirita. Jadikanlah diri kita sebagai emas itu, sebagai kemenyan itu, sebagai mur itu kepada Tuhan. Jadi hal yang baik, hal yang mulia bagi Tuhan kita. E makana perayaan Natal la hanya sebatas, ya, nggeluh bagenda pohon Natal, e me bage lalap ilustrasi-ilustrasi khotbah Natal biasana, ya. Ya, sanga Natal e tegak mejile pohon Natal, erlumba kerina kita poto bas pohon Natal e. Melala dekorasi-dekorasi. Tapi nanti bulan 1, enggo ka susun enda, me bage. Enggo ka susun kerina. Bas rumah pe enggo susun ka kerina, lanai ka idah. Harapan kita, iman kita tidak seperti itu. Tapi seperti orang Majus, setiap saat, setiap hari, setiap bulan, ganti pe kari bulanna kekelengen ni Tuhan. Hidup kita jadi persembahan kita man Tuhan. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan kami, sebab katandu enggo idengkehken kami i bas suari enda. Si ngingetken kami kerna kalak Majus, si luar biasa kal responna i bas ia ngaloken ketubuhenndu. Reh ia alu taat, tetap megenggeng, bicara melala kal tantangen guna jumpai Kam, ras bage pe itadingkenna kerina kenyamanenna. Ras la ngenca dirina ibabana, iendeskenna ka persembahenna man bandu, Tuhan Dibata kami. Enda sada pesan Natal man kami kerina anak-anakndu. Segelah Natal si irayaken kami bas tahun 2025 enda, la hanya sebatas rutinitas tiap tahunan. La hanya sebatas ngatakenca kami kalak Kristen, tapi Tuhan, ate kami lit perubahan bas kami, alu kami ercermin, berefleksi arah kalak Majus. E me kap tambah kesabaran kami, tambah ketedehen ate kami jumpa lalap ras Kam. Itadingken kami kenyamanan-kenyamanan kami, tetap kami nggeluh i bas Kam. Rikut pe, ibereken kami persembahan-persembahan kami man bandu, baik diri kami, baik kai si lit i bas kami, segelah tuhu-tuhu Bapa, arah kerina enda tetap teridah kemulianNdu arah kegeluhen kami, tambah-tambah kemalemen ate kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sio-sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Matius bindu 2 ayat 11 nina bagenda, "E maka bengket ia ku bas, idahna anakna ndai ras Maria, nandena. Jenari erjimpuh ia nembah man anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e, e me emas, kumenen ras mur." Kekelengen ni Tuhan, tupung si endesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 134. Bengket kita ku bas doa syafaat ras bage pe doa persembahen, tapi sope denga si e i bas Natal enda ibereken kesempaten man banta, ertoto pribadi lepas pribadi, pengarapen-pengarapenta man Tuhan i tengah-tengah rumah pertotonna. Mari ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si erkeleng ate man kami, i bas gelar Jesus Kristus si enggo tubuh man kami kerinana. Enggo ibegindu kai si jadi pertoton kerina anak-anakndu i tengah-tengah rumah pertotonndu enda. Pengataken bujurna i bas pemasu-masunndu, rikut pe endeskenna kai si jadi pengarapen-pengarapenna, sebab tek ia Kam Dibata si berkuasa i tengah-tengah kegeluhenna. Maka Bapa, pasu-pasundu kerina anak-anakndu enda, i bas ia ndalani kegeluhenna, terlebih i bas radu ras kami enggo banci merayaken, menikmati, mengalami Natal i bas tahun enda. Maka Tuhan, i bas kesempaten enda itotoken kami, nandangi kerina kami anak-anakndu ngawani perpulungenndu. Ngataken bujur kami Tuhan man piga-piga keluarga si i bas Natal enda banci ia pulung ras-ras alu lengkap i tengah-tengah jabuna. Maka harapan kami enda tuhu-tuhu nambahi keriahen ukurna. Tapi banci jadi Tuhan i bas kesempaten enda, melala kami si la banci pulung ras keluarga kami, ndauh kami ras orang tua kami, ras kade-kade kami. Tapi ajarindu kami ela nguraki keriahen ukur bas kami, sebab Kam Tuhan kami tetap lit i bas kami, tetap hadir i bas kegeluhen kami. Maka i bas Natal enda pe Tuhan la terligen matandu, lit piga-piga keluarga si merayaken Natal lanai lengkap, lanai kuh, sebab kekelengen kami si nikelengina enggo leben lawes nadingken kami kerinana. Tapi ajarindu ka ia Tuhan, bahwa Kam Dibata si tetap engkuhi kegeluhenna, si enggo tubuh man bana, si mbereken kedamen, keriahen ukur man bana. E maka i bas Natal sekalenda pe Tuhan, tetap ngasup ia ngataken bujur man bandu, tetap ngasup ia ermeriah ukur. Bage pe Tuhan, melala ka kekelengen kami, kade-kade kami, si merayaken Natal alu dem kekurangen, bahkan kekelengen kami si mengalami bencana harus merayakan Natal di tenda-tenda, di tempat-tempat si la layak. Tapi ajarindu ka ia kerinana pe tetap bersabar, tetap bersukacita. Sebab Tuhan si isembah kami, Tuhan si tubuh e pe, tubuh i karang asuh-asuhen, i kandang domba, yang tidak layak menurut orang banyak. E maka Tuhan, ajarindu kami, i bas Natal enda, tetap bersukacita, i bas ugapana pe situasi kondisi kami, beluh kami Tuhan, tetap ermeriah ukur ras ndalani kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. Maka Tuhan, iendesken kami perayaan Natal i japa pe genduari si ilakoken i belang-belang doni enda, gelah pe tuhu-tuhu Bapa kerina berjalan dengan damai, dengan aman, dengan tenang, dan tidak hanya menjadi berkat man kami kalak Kristen si merayakenca, tapi pe man kerina manusia, bagi si ikatakenndu i tengah-tengah pustakandu si badia, bahwa Natal, ketubuhen Tuhan Jesus, maba keriahen man kerina manusia. Bage pe itotoken kami Tuhan, i bas kerina pelayanan-pelayanan selanjutna i tengah-tengah gerejandu, baik i bas kebaktian Minggu, i bas wari ke depan kari, rikut tutup ras buka tahun. Kerina anak-anakndu si bertugas, Kam si masu-masusa, gelah kerina tetap ipersiapkenna alu mehuli bagi si ngena atendu saja, ras kerina pe kami Tuhan, ilitken kami waktu kami, guna bersekutu nembah ras muji Kam. Bage pe panitia Natal si enggo ngaturken kerina kegiatan-kegiatan kami i bas sada bulan enda pe, seh kari ku tahun baru, tetap itotoken kami, sehat mejuah-juah, tetap ersada arih, tetap iberekenna si terbaik, gelah arah kerina si iaturkenna pe tetap terpuji termulia Kam Tuhan kami. Bage pe Tuhan, itotoken kami terus bangsa ras negara kami, para pemimpin-pemimpin kami, segelah pe Tuhan i bas ia ndalanken tugas tanggung jawabna, tetap ia erkemalangen man bandu Tuhan kami. Tetap ibabaina rakyat Indonesia hidup sentosa, hidup makmur, hidup damai. Ras harapan pe Tuhan, kami rakyat Indonesia, di tengah-tengah kepelbagaian kami, melala kal masalah-masalah si terjadi. Enda pe ajarindu kami Tuhan saling menghargai, Bhinneka Tunggal Ika, menjadikan Pancasila menjadi ideologi kami bersama, sehingga perdamaian, kebersamaan di tahun-tahun ke depan boleh terwujud i tengah-tengah bangsa Indonesia. Bujur Bapa, enda si jadi syafaat kami. Enggo ndai ipepulung kami persembahan pengataken bujur kami. Tuhan si masu-masusa, segelah pe banci tetap ipergunaken nandangi kerina anak-anak Tuhan, baik pandita-pandita kami, rikut pegawai-pegawai si enggo pensiun i tengah-tengah GBKP enda. Sehat mejuah-juah kerina orang tua kami enda, i bas ia enggo ngelakoken pelayanan kidekah enda, enggo ia jadi founding father i tengah-tengah GBKP enda. Kam, Tuhan, tetap si masu-masu kegeluhenna, tetap ia nggeluh i bas Kam, tetap damai sejahtera ras cukup kerina kebutuhan-kebutuhenna. Bujur Bapa, enda jadi syafaat kami, enda jadi pertoton kami, ampuni kami bas salah dosa kami, ertoto kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, genduari mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas kategorial Permata nari. Mari puji, mari sembah luar sura. Mari puji, mari sembah luar sura. Enggo tubu Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sembah luar sura. Mari puji, mari sembah luar sura. Enggo tubu Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sisembah, siendeken alu ersura, enggo tubu Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sisembah, siendeken alu ersura, enggo tubu Raja Penebus dosa e. Enggo tubu si permakan i Betlehem Judea, si maba keriahen banta manusia e. Si pesikap pusuh ukurta, sikapken gelah ulanai ola, ngaloken Yesus Penebus dosa e. Si pesikap pusuh ukurta, sikapken gelah ulanai ola, ngaloken Yesus Penebus dosa e. Erkiteken alu ersurang, enggo tubuh Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sisembah, siendeken alu ersurang, enggo tubuh Raja Penebus dosa e. Enggo tubuh Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sembah alu ersurang. Mari puji, mari sembah alu ersurang. Enggo tubuh Raja Penebus dosa e. Mari puji, mari sembah, enggo tubuh Raja Penebusta Jesus Kristus. Enda ende-enden pujin si ipenangkih Permatata. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Sope denga silanjutken kegeluhenta i bas wari-wari ku lebe enda, i bas momen Natal, mari kekelengen ni Tuhan sibahan perpadanenta man Dibata. Dibata enggo encidahken keleng ateNa arah ketubuhen Jesus Kristus. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken ketubuhen Jesus Kristus alu dem keriahen. Bagi Jesus enggo mpeteruk bana, bage me pe kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kiniteruken ukur. Dibata enggo mereken AnakNa si Tonggal e, e me Jesus Kristus. Erpadan kami, Tuhan, ngendesken diri kami jadi persembahen si nggeluh. Mari kekelengen ni Tuhan sipeteguhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 123. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketilah kegeluhenndu, dingen ersaksilah kam kerna ketubuhen Jesus Kristus. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin Natalta wari enda enggo banci erdalan alu mehuli, masuk kita ku saat teneng. Sipenaken. Amin. Selamat Natal man banta kerina. Ula lupa sibaba lilinta muat kita ndarat i bas ruangan enda nari. E maka sinalami pendeta ras liturgos ibenaken i bas kam Moria nari. Man kita perbapan asa bancina sabar kundul kita lebe. Lilin ula lupa baba ku darat, enggo lit inganna, ula sitadingken i bas.